Dzień dobry! Dziś chciałabym podzielić się z Wami swoimi przemyśleniami na temat bardzo interesujący, ale trudny, który w przypadku niewłaściwego postrzegania informacji może być irytujący i kontrowersyjny. Ale ten filmik nie ma na celu obrażania. Głównym celem tego filmu jest opowiedzenie o tym, jak ja, jako zwykły człowiek, ani polityk, ani historyk, ani religioznawca, ani teolog dostrzegam różnicę między katolicyzmem a prawosławiem. Jeżeli jesteście na moim kanale po raz pierwszy, witam serdecznie. Mam na imię Maria, jestem Białorusinką i mieszkam w Polsce, w Krakowie trzeci rok. Na początku przypominam, że katolicy i prawosławni są braćmi w Chrystusie i przez pierwsze 1000 lat byliśmy jednością, więc szanujmy się nawzajem i wspierajmy. Krótkie wprowadzenie. Zostałam ochrzczona jeszcze we wczesnym dzieciństwie. Ja tego nie pamiętam i jak niektórzy mogą sprawiedliwie, słusznie powiedzieć, że to nie był mój świadomy wybór. Do 22 roku życia nie chodziłam do cerkwi, nie brałam udziału w komunii i w ogóle mnie to nie interesowało. Oczywiście, jak i wszyscy, nasza rodzina też obchodziła święta, takie jak Boże Narodzenie, Wielkanoc, ale ja nie miałam zbyt pojęcia o tych świętach. No i co się stało w moich 22? Naprawdę nic strasznego, jak mogłoby się wydawać, ponieważ często ludzie zaczynają wierzyć w Boga właśnie w trudnych takich momentach swojego życia, na przykład po chorobie albo po śmierci bliskiej osoby. Nic takiego w moim życiu nie było wstrząsów, wręcz przeciwnie, wszystko w tym okresie było dobre. Naprawdę mogę tak powiedzieć, że byłam szczęśliwa. Po prostu zainteresowałam się tym tematem i zaczęłam studiować go. Czytać książki, Ewangelie i interpretacje, oglądać filmy, szukać odpowiedzi na swoje pytanie. Zaczęłam chodzić na nabożeństwa, żeby dowiedzieć się, o co w ogóle chodzi. No i rok później zdałam sobie sprawę, że chrześcijaństwo jest piękne, że tutaj chodzi o miłość, o przebaczenie, o dobro, o obowiązek, o odpowiedzialność, o sprawiedliwość, o wysoką kulturę, a moje życiowe standardy od zawsze były wysokie. I w taki sposób pomyślałam sobie, doszłam do wniosku, że spośród wszystkich religii ta religia podoba się mnie najwięcej i od tego czasu zaczęłam kierować się w trudnych życiowych sytuacjach zasadami chrześcijaństwa. Chociaż nie zawsze to udaje się, nie zawsze daję sobie z tym radę, ale przynajmniej staram się. I dla mnie te zasady to jakby mój rdzeń, mój punkt odniesienia. No a teraz wróćmy do tematu filmu. Pierwszą rzucającą się w oczy różnicą między prawosławiem a katolicyzmem jest przewaga liczebna wiernych. Dla przypomnienia, na świecie jest około 200 milionów prawosławnych chrześcijan i około 1,3 miliarda katolików. Kiedy przyjechałam do Polski, poczułam się tak w konkretnej mniejszości. Byłam szokowana, kiedy dowiedziałam się, że w Krakowie jest tylko jedna cerkiew. I jestem bardzo wdzięczna, że w ogóle ona jest. Znajduje się ona na ulicy Szpitalnej w centrum miasta, niedaleko Teatru Słowackiego. Kiedy zobaczyłam tą cerkiew, byłam szczerze mówiąc zszokowana. Nie jest to cerkiew, do której jestem przyzwyczajona w mojej ojczyźnie. Nie jest to nawet oddzielny budynek, a w kamienicy znajduje się kilka
pięter przeznaczonych dla cerkwi. Przy wejściu znajduje się mały sklepik, w którym sprzedawane są krzyżyki, ozdoby, książki, świece, ikony i inne. Tak wygląda cerkiew. Widać ołtarz, na ścianach ikony, świeczniki, kilka krzeseł. Oczywiście, że jestem w chustce, co również różni się od tradycji katolickiej. Dlaczego kobiety noszą chustkę na głowie w cerkwi? To bardzo starożytna tradycja, sięga jeszcze czasów apostolskich, kiedy apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntów mówi, a każda żona, która się modli lub prorokuje z otwartą głową, wstydzi się swojej głowy. Noszenie chustki na głowie w dzisiejszych czasach w cerkwi jest konieczne. Ale w pierwszej kolejności to dotyczy kobiet zamężnych. Zdarza się, że można poprosić o chustkę, jeśli na przykład przy sobie nie masz. Co ciekawe, kobiety potrafią dobrać chusty w różnych kolorach na święta, na przykład w okresie Wielkiego Postu to czarny lub granatowy, a w czasie Wielkanocy biały lub czerwony. I oczywiście nie mogę wspomnieć o sukienkach i spódnicach. Tutaj w Polsce nie jest to tak surowe. Wielokrotnie widziałam kobiety w spodniach i w dżinsach, ale na przykład na Białorusi jest to bardzo rzadkie i można nawet uzyskać wymówkę od babci. Mój komentarz na ten temat następujący. W Piśmie Świętym jest napisane, że kobiety nie powinny ubierać się w ubranie męskie, a mężczyźni w kobiece ubranie. Należy rozumieć, że nie chodzi tu o wygodę i konieczność. Gdy mówimy na przykład o sportowcach lub wędrówkach po lasach, górach itd., ale o celowym przebieraniu kobiet w mężczyzn i odwrotnie. W cerkwi panuje tradycja, że kobiety ubierają się jak kobiety, a mężczyźni jak mężczyźni. Oczywiście forma nie jest ważniejsza od treści, ale często forma daje nam namówienie, na przykład jak dress code na spotkaniach towarzyskich. Tak też działa i w cerkwi. Osobiście uwielbiam sukienki, spódnice i dobra połowa mojej garderoby jest zebrana właśnie z tego typu ubrań, więc nigdy nie było to dla mnie problemem. Jednak rozumiem, że w XXI wieku niektóre kobiety mogą być tym niezadowolone. Z mojego punktu widzenia w kościołach nie ma takich obowiązkowych zasad, ale mogę się mylić, więc proszę napiszcie w komentarzach, czy to jest tak, czy nie. Bardzo zauważalną różnicą jest wygląd świątyń. Pokażę Wam kilka zdjęć, na których zobaczycie wszystko sami. Cerkwie prawosławne wyróżniają się kopułami. Ten styl nazywa się eklektyka, a kościoły są ozdobione przez iglice, wieże, co oznacza, że dominuje styl gotycki. Uwielbiam styl gotycki, wchodzę do kościoła mariackiego z bijącym sercem i ogólnie lubię oglądać świątynie. To sztuka, to właśnie świątynie są atutem miasta, to jest to, co w zasadzie zdobi miasto. Wewnątrz jest jeszcze więcej różnic. Pierwszą rzeczą, która rzuca się w oczy, są ławki w kościołach i brak ławek w cerkwiach. Nie będziemy zagłębiać się, dlaczego tak jest. Myślę, że obaj robili to w dobrych intencjach, ale powiem, że w cerkwiach nie ma zakazu siedzenia podczas nabożeństwa. Jeśli człowiek może stać, stoi. Jeśli nie, fizycznie ma trudności, może siedzieć. Ja na przykład często siedziałam w czasie ciąży. Dalej rzuca się w oczy brak ikon w kościołach. Tutaj widzimy głównie rzeźby, a na odwrót w cerkwiach brak rzeźb i duża liczba ikon. Witraże są również bardziej typowe dla kościołów. Nawiasem mówiąc, ciekawostką jest to, że często prawosławni całują ikony. Osobiście uważam, że to źle, ale moja opinia może różnić się od opinii innych prawosławnych. Uważam, że wystarczy modlić się przy ikonie, wyobrażając sobie świętego. Fizycznie dotknięcie ikon, jak na przykład widzieliśmy to kilka lat temu w okresie pandemii, moim zdaniem jest
jest po prostu niehigieniczny. Kolejną różnicą jest wygląd krzyża. U katolików jest to krzyż 4-ramienny, a u prawosławnych 6- lub 8-ramienny. Nie będę wchodzić w szczegóły, dlaczego, możecie przeczytać więcej na ten temat. Są to szczegóły, o których trudno mówić bez żałosnych emocji. Oczywiście jedną z różnic, która osobiście mnie bardzo denerwuje, są nasze różne kalendarze. Tutaj w Polsce jest to szczególnie odczuwalne, na przykład kiedy wszyscy świętują Boże Narodzenie, Wielkanoc, my mamy post. No albo kiedy w październiku rozpoczynają się przygotowania do Bożego Narodzenia, dla nas to wygląda jakby trochę za wcześnie, ponieważ dopiero kilka dni temu mieliśmy opiekę. No i tak dalej. Ale zgodzicie się z tym, że byłoby wspaniale, gdyby wszyscy chrześcijanie żyli według jednego kalendarza, a nie tak, że jedni żyją według gregoriańskiego kalendarza, a inni według juliańskiego. Kolejna różnica, być może mnie to się wydaje, ale zauważyłam, że w Polsce życie świeckie jest bardziej związane z religią niż na Białorusi. Co mam na myśli? Na przykład Dzień Wszystkich Świętych. Wszyscy przygotowują się do upamiętnienia zmarłych. We wszystkich sklepach sprzedaje się lampioniki, środki do czyszczenia nagrobków itd. A potem zbliża się inne święto i w sklepach pojawiają się inne towary odpowiednio. Nie twierdzę, że na Białorusi takiego nie ma, jest, ale nie w takim stopniu. I tak, zauważyłam, że ludzie tutaj w Polsce, katolicy, częściej chodzą do kościoła niż prawosławni Białorusini do cerkwi. Nawet spojrzałam na mapy, gdzie w małych miastach mieszka 30 000 osób i mniej, tam może być 2 kościoły. A na Białorusi może być jedna cerkiew na jednej duży rejon. Zgadzam się, być może to dlatego, że Polaków jest 4 razy więcej niż Białorusinów. Kolejną interesującą różnicą jest język nabożeństwa. To właśnie dzięki temu, że w prawosławnej wschodniej tradycji liturgia odbywa się w języku cerkiewnym słowiańskim. Tutaj w Krakowie czułam się jak w domu, ponieważ po przyjeździe jeszcze nie znałam języka polskiego, ale w cerkwi wszystko było tak samo jak na Białorusi, ten sam język, ta sama struktura liturgii. Uważam, że w kościołach nabożeństwo może odbywać się w dowolnym języku narodowym albo łacinie. Zresztą w prawosławiu jest również dozwolone nabożeństwo w dowolnym narodowym języku. No i ostatnia rzecz, która mnie bardzo zaskoczyła, to pierwsza komunia. Nie wiedziałam, że katolicy mają pierwszą komunię w wieku 10 lat. Kiedy po raz pierwszy wiosną zobaczyłam w sklepach te wszystkie towary przeznaczone dla komunii, w ogóle nie wiedziałam, co to jest, co to za piękno, dlaczego to. Potem oglądałam w internecie, jak przebiega komunia, jak to uroczysto, pięknie wygląda, nawet dzieci otrzymują prezenty w tym dniu. W prawosławiu nie ma takiej tradycji. Dziecko może uczestniczyć w komunii od razu po chrzcie, a chrzest odbywa się tradycyjnie w 40 dniu po urodzeniu, ale najczęściej później. Oznacza to, że pierwsza komunia może mieć miejsce już w 2. miesiącu życia. Inną kwestią jest to, na ile to prawidłowo jest, na ile to świadomie dzieje się, ale nie bądźmy wdawać się w szczegóły.
W zasadzie do 7 roku życia dziecko może uczestniczyć w komunii bez spowiedzi. W wieku 7 lat uważa się, że dziecko jest już gotowe do spowiedzi, do duchowego życia, do pracy nad sobą i od 7 roku życia na każdej liturgii po spowiedzi dziecko może uczestniczyć w komunii tak samo jak i dorośli. Oczywiście są jeszcze inne różnice, zarówno teologiczne, jak i zewnętrzne, ale to wszystko jest bardzo interesujące i czasem warto zastanowić się, zagłębić się w historię, przeanalizować. Wydaje mi się jednak, że najważniejsze jest to, że my razem wierzymy w Chrystusa, w człowieka, który pokazał, do czego musimy dążyć, do jakiej czystości i ideału. Dziękuję bardzo za uwagę i za obejrzenie. Wiem, jestem pewna, że pod tym filmem będzie dużo komentarzy i dyskusji. Proszę, abyście byli jak najbardziej kulturalni i uważni, co mówicie. Mam nadzieję, że swoim zachowaniem, tym co powiedziałam, nie dałam powodów do dowcipów i upokorzenia. Więc szanujcie mnie i siebie oczywiście. Jeszcze poproszę nie zapominać o wsparciu mojego kanału. Możecie to zrobić poprzez kciuk w górę, subskrypcję, no komentarze myślę, że będą i tak. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!